cabenya enak banget. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan mukbang lagi teman-teman. Hari ini saya mukbang ikan pari teman-teman. Tapi ini udah saya potong-potong, udah dipotong-potong halus ya teman-teman. Ini ada 5 potong. Ini sebenarnya gede teman-teman, hampir 2 kilo. Cuma ini aku ambil 5 karena dimakan lagi nanti teman-teman. Dan nasinya lumayan banyak dan ada kerupuk juga teman-teman. Oke teman-teman, sebelum makan saya baca doa dulu. Oke teman-teman, sebelum saya makan jangan lupa kalian siapkan makanan kalian, kita makan sama-sama. Dan saya udah baca doa dan saya udah cuci tangan, tinggal makan. Ini parinya dimasak sambal teman-teman. Wow, ini pasti enak banget. Oke teman-teman. Wah. Oke teman-teman, bismillahirrahmanirrahim. Enak. Ikan pari memang enak teman-teman di sambal, apalagi kalau ada tumbuk cabai rawit. Ini kurangnya cuma satu, cabai rawitnya teman-teman. Nggak ada cabainya, jadi nggak numbuk cabai. Ini kok ada cabenya enak banget. Enak banget. Pokoknya kalian kalau pengen kalian berpari, kalian masak sambal aja, ini enak banget. Apalagi kalau ada cabai rawitnya, ini pasti lebih enak. Tapi karena nggak ada cabai, jadi nggak apa-apa, ini juga udah enak banget. Ini sambal ya teman-teman.
Hmm. Enak banget. Teman-teman, kita minum dulu. Ini ada es. Enak banget. Ini enak banget. Kalian harus coba, teman-teman. Aku yakin kalian pasti pernah makannya dan kalian pasti pengen lagi mau makannya. Alhamdulillah enak banget. Dan ini juga udah kenyang, alhamdulillah. Ini memang yang kurang hanya satu, cabenya. Cabai rawitnya nggak terlalu banyak, tapi nggak apa-apa, ini juga enak. Oke teman-teman, terima kasih buat kalian yang udah nonton sampai habis. Besok kita akan mukbang lagi. Jangan makanan yang pedas. Oke. Terima kasih buat kalian yang udah nonton. Jangan lupa share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Dah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Enak. Tawar. Tak ada cabai. Semua kau cabai itu tambah. Tawar.